اوه تواتر البق جونا خامسة هاد الله مرجو ده يبتر تو توي دبو اوه جون ربت البق مصينا تواتر صبورو هنا مر الله بو ايسك قطع قادر مريد ما اولم من اكتوبوس تا كتاس ديمتي остановка дендер болу бары бетти. Заман нолор уаққа. Бақы соқтуыз қолар дейді. Он төрді соқтуыз қолар ар дейді. Білем қа соқтуыз кәлім бірді? Ағы соқтуыз кәлім бар. Ооо, білем дұлыр ұр бұлдаған де. Білем дұрар, ауыты, бұта, бұта. Фух. Sungkan, Allah, biskut Bayan basmadın mı? Ama hayal var ya, notu basmadın mı?
Bilirsin kan ben de. Da. Telefonu? Artık telefonu ne bari? Anı hükümet etti. Artık aha şüphe katıldı o. Mesle var oğlum. Anı bitti hüden ona haber kan kaydı abi. Bu kadar mı? Evet, kadar. Kim kabul kabul kaydı? Ben kabul kabul kaydı. Turba da kıyıldı. Önce otobüs kadar speli. Bardak ne tabu? Olur mu ne olur? Kabul kabul kaydı. Turba da kıyıldı. Bardım, bardım. Ha, ha, ha.